ja Kruiser kaalus siis sama kaalukategooria jätkab meil samamoodi 4 raundi. Ja Mantas Jantsius, Leedu võitleja, siis teeb täna oma debüüdi. Oma võitleja Viljandist siis Ringo Tipp teeb samuti oma debüüdi siis Cruiser kaalus kaalukategooria siis kuni 90,7 kg. Neli raundi siis. Cruiser kaalus kuni 90,7 kg. Lätist pärit Mantas Jantsius teeb täna oma debüüdi. Ja samuti täna oma debüüti tegev Ringo Tipp. Viljandi võitleja siis. No nii. Mehed kutsutakse veel ringi keskossa kokku. Käed koos. Viimased juhtnöörid. Ja mehed on valmis lahingusse astuma. Ja siit peale vaadates tundub, et Ringo on veidi närvis, aga saame kohe näha. Ja siin esimese kombinatsiooni tegi siis Leedu võitleja. Ringo seni on jätkanud sellist üksikute löökidega. Ja tabavad mõlemad mehed siin Leedu võitleja esikäega pähe. Ringo tabas tugeva parema sirge kehasse.
Jätkuolukorras muidugi oli aktiivsem leedukas. Ringo tipp on veidi passiivsemaks jäänud seni. Ja nüüd Ringo tipp tundus, et tabas parema sirgega pähe ja päris tugevalt tabas. Parem upper ja jälle parem sirge tabas. Ja taaskord kätte vahele parem sirge tabas. Ja raundi keskosa nüüd Ringo tipp. Ja jällegi esikäe sirgega tabas, samal ajal võttis küll kerge parem upperi vastu. Aga mulle tundub, et on leedukas veidi hädas hetkel. Ja Ringo nüüd siis on jälitamas oma vastas Mantas Jantsiust. Ja sukeldused siin leedukalt, aga vastulööki ei tulnud ja järje olukorras siis Ringo tipp ise tegi ka ilusa sukelduse, sai eest ära löögilt. Ja väga rahulikuks on muutunud see mats nüüd siin peale seda, kui Ringo tipp oma tabamused ära tegi, et mees ootab rahulikult oma võimalusi jälle tundub, kuigi veidi jääb liiga passiivseks. Ja nüüd tabas siis Leedu võitleja kätte vahele sellise vasaku upperiga ja vasak sirge tabas leeduka poolt. Ja esimene raund on läbi. No ma arvan, et esimese raundi ikkagi eestlane Ringo tipp võitis tänu sellele, et sai tugevad tabamused kirja raundi keskosas, mis võtsid jala värisema veidi siis Leedu võitlejal Mantas Jantsusel ja ilmselt tänu sellele, et ta selle raundi võitis ka. No nii, teisene round siis. Mehed on valmis võitluses asuma õige pea. Ja väga rahulikult alustavad mehed teist roundi. Ja leedukas, nagu esimene round, alustab veidi aktiivsemalt tundub. Tabab hästi siin Ringo tipp parema sirgega käasse. Ja Ringo alustab kohati liiga pikalt distantsilt parema sirgega, et ei ulata ja veidi kaotab ka tasakaalu selle tõttu. Parem sirge kehas, see on paar korda pihta läinud kergelt, aga nüüd jääb ise siis leeduka löögile ette ja leeduka saab päris hea tabamuse kirja. Ja siin nüüd leedukas ehi halba momenti. Ringo ühe käega põhimõtteliselt hoidis kinni, teisega lõi. See ei ole muidugi lubatud võte põhimõtteliselt, aga no mees kasutas oma võimalused ära jällegi. Esikäe sirgega Ringo tabab. Oi, ja nüüd Ringo saab tugeva haagi pihta. Ja jääb seal kaitsesse seisma. Esikäega taas leedukas tabab. Jällegi hea tabamus. Oi, parem sirge tabab siis leeduka poolt.
ja siin hambakaitsmed kellelgi kukkusid, tundub, et Ringole, jah. Ja kukkus. Ja siin nüüd ringi kohtunik viskab hambakaitsmed üldse põrandal ära. Selline suhteliselt ebaprofessionaalne töö selle kohtuniku poolt. Aga kohe tabab leedukas esikäes sirge käest. Hästi kukutab läbi Ringo ja seal kohe jätkab leedukas, et tabab hästi. Teine raund on leedukal hea olnud. Hästi tabab siin jälle leedu võitle ja esikäega pähe. Siin nüüd veidi rahulikumaks on kujunenud see raundi viimased sekundid. Ja Ringo siin ka raundi lõpus tabas tegelikult päris hästi. Aga mina arvan, et sellest tal ei piisa raundi võitmiseks. Minu arvamus on, et raundidega on hetkel 1-1 seis. Need on viigid. Matsi läbi, pool veel minna, hetkel viigis. No, saame näha siin. Ja kolmas round. Ja Ringo päris palju kukub läbi oma parema käe löögiga, et lööb seda paremat sirget kehasse. Aga ei lähe jalgadest piisavalt alla ja lööb nagu ülevalt alla. Ja kui see löök mööda läheb, siis mees vajub peaga ette kohe. Oi, hästi tabab leedukas siin parema sirgega. Hea liikumine leeduka poolt ka, et selgelt on näha, et Ringo jääb sellega hätta. Liigub eest ära, Ringo kõnnib järgi ja kõnnib ise nagu löökidel otsa. Ja siin tundub, et löök läks allapoole vööd. Et siin saab leedukas veidi puhke aega ka nüüd. No nii, sellest ma usun, et peaks juba piisama küll. Ei võtab vist mees veel veidi puhkamiseks aega. No nii, kas on mehed valmis? Jätkame. Ja läheb aeg käima ning... Jätkavad mehed kolmanda raundiga. Ja nüüd üritas Ringo siis aktiivsust üles näidata kohe, aga midagi pihta ei läinud seal.
Leedukal jalad hästi töötavad, saab eest ära ilusti. Ja nüüd jääb mees nurka kinni, seal paneb pea madalale kohe. Päästab ära ennast. Ja hästi tabab parema upperiga siin siis Leedu võitleja. Ringo läheb kumasti lööma nüüd seal raundi lõpus. Ja raundi oli võitmas leedukas, aga nüüd on selgelt mees nii ära väsinud. Üritab nüüd kõvasti vastu veel lüüa Leedu võitleja, aga siin jah, pea läheb väga madalale ja Ringol siin muud üle jää kui upperitega lüüa. Tabab hästi, tabab hästi. Siis kindlalt võitis Ringo tipp praegu tänu sellele viimasele minutile. No 2-1 on ees siis hetkel Ringo. Aga vaadates kui vähe sellel leedukal energiat veel oli, siis mulle pigem tundub, et see matš võib isegi lõppeda enne seda neljanda raundi lõppu kella. Neli eestlast täna on debüüdi teinud ja kaks on nendest seni võitnud, üks siis kaks eestlast nendest, kaks on debüüdi teinud ja kaks on ka võitnud. Ja nüüd siis ja mats on läbi, jah, tundub nii. Ja Ringo võitis. Eestlane Ringo tipp võitis siis oma debüütmatsi. Ringo tipp debüüt ja võit. Gennadi Tšerbin debüüt ja võit. Ja Eduard Piirisil samuti debüüt ja võit. Mehed kohe ka ringi keskosse. Ja
üks kinnas veel vaja Ringol käest ära võtta ja... Ja nüüd on mehed valmis siis otsused teatavaks tegemiseks. Ringo tipp võidab siis endise knockoutiga. No nii, ja selliselt siis läks see võit, järjekordne edukas debüüt siis Eesti võitlejale. Täna siis meil neid edukaid debüüditegijaid juba 3 tükki. Keskkaalane Eduard Piirisild, kruiserkaalus Gennadi Golovkin ja ka kruiserkaalus Ringo Tipp. Hea mees tänast siis oma fänne, kes kaas elama tulid ja mis seal muud üle jääbki, et tulebki kaas elada ju oma inimestele, oma võitlejatele, et väga tore, et järjekordne eestlane siis eduka debüüdi tegi.